Governu no CCI-TL konsidera proposta lei pestisida importante atu dezenvolve setór agríkola no aumenta produsaun. Komisaun D iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu hahú audiénsia públika iha kuarta ne'e ho governu no entidade relevante sira kona-ba proposta lei númeru 21/6 segunda A, lei pestisida. Iha loron daruak audiénsia públika, governu no Kámara Komérsiu no Indústria konsidera proposta lei ne'e importante hodi dezenvolve setór agríkola husi sistema ida subsisténsia hodi halo modernizasaun no aumenta produsaun iha rai-laran. Lei pestisidas, ne'ebé proponente husi lei ne'e rasik husi Ministériu Agrikultura i Peskas ne'e. Tanba ita hanoin katak lei pestisidas ne'e importante para atu bele garante utilizasaun, garante ninia fa'an, armazenamentu, mekanizmu esportasaun, importasaun ninian, para efeitu husi pestisida ne'e rasik ne'e tenke seguru, labele fó impaktu ne'ebé maka estraga fila fali saúde ka, impaktu ba iha ambientál ka, ba ai-horis sira-ne'e ka, ba ita-nia balada sira, animál sira-ne'e ka, ou buat sira seluk ne'ebé ke ita presiza para bainhira ita regula utilizasaun husi pestisida ne'e rasik ne'e bele seguru. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, proposta lei ne'e importante atu kombate peste no hasa'e produsaun no husu atu konsidera paresér ne'ebé aprezenta ba governu. Ha'u hanoin ita hotu hatene, uzu de pestisida iha área agrikultura, ortikultura, pekuária, atu kombate peste, moras sira, hasa'e mós produsaun, et cetera, hodi bele garante mós seguransa alimentár. Ha'u hanoin ida-ne'e, iha tinan hirak nia laran, ita la'o ho pestisida kímiku ne'ebé ita hotu hatene katak sirkula maka'as iha ita-nia rain. Maibé inisiativa di'ak husi governu, ho apoiu parlamentu nian, ita buka ona atu komesa regulariza uzu pestisida Timor-Leste, ho lei ne'ebé mak agora prepara hela, ne'ebé ohin ita hotu iha ne'e atu fó hanoin ruma kona-ba lei ida-ne'e. Ita hatene impaktu husi pestisida kímiku ba ema nia saúde, kontamina ba rai, bee, animál, to'o mós tasi, estraga biodiversidade sira. Ami hanoin katak iha lei ida-ne'e ita presiza haree standar nasionál ida ba pestisida Timor nian. Tanba ita ko'alia pestisida, ita ko'alia pestisida kímiku, kímika, maibé ita la haree mós pestisida ne'ebé mak orgániku bele mós prodús iha ita-nia rai-laran. Ita mós ko'alia pestisida, hanesan señór inspetór ko'alia tiha ona, ita haree de'it ba líkidu ne'ebé ou produtu ita importa, maibé la haree ba produtu sira ne'ebé ai-han ita importa, ita uza tiha pestisida ona. Ninia doze, nia takaran halo nusá. I sé mak atu kontrola. I ha'u hanoin mós bainhira lei ne'e em vigor, ita mós sei problema atu fó formasaun ba ita-nia agrikultór sira ba uzu de pestisida. Ha'u hanoin ida-ne'e atu sira bele koñese no uza di'ak pestisida tuir standar, ne'e? Ezemplu, ha'u bele hatete, ami depois de CCI halo demo plot, ha'u halo vizita ba Maliana, ho ekipa tomak estrutura Kámara Komérsiu nian, ami bá iha natar, ha'u lori rasik ema ne'ebé mak iha indústria ne'ebé mak prodús pestisida iha Indonézia, sira to'o iha ne'ebá, sira haree ba ita-nia agrikultór sira uza pestisida ne'ebé ke sala. Pestisida ne'ebé uza liis nian, uza fali ba hare. Sasán sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita aproveita iha ne'e, ita tau tiha sasán sira fatin tanba dala barak ita ko'alia uzu de pestisida, mas no fim, iha kampu ita-nia agrikultór sira, liuliu estensionista sira, la preparadu atu ajuda ita-nia agrikultór sira. Ne'e ha'u hanoin katak instituisaun ka autoridade ne'ebé mak atu kontrola pestisida. Indonézia, por ezemplu, Indonézia ne'e, ita fó ezemplu, Indonézia nian iha BPOM, Badan Pengawasan Obat dan Makanan. Ita-nian sé, AIFAESA ka, AIQTL ka, i Ministériu Agrikultura ka, saida. I pesoál sira ne'ebé mak kuadru ne'ebé mak formadu no espesializadu iha pestisida. Ita mós ohin ha'u ko'alia tiha ona, pestisida ne'ebé mak importa ne'e, ita tau atensaun, ita mós tenke hanoin aban-bainrua prodús iha rai-laran. Tanba hakarak ka lakohi, ita-nia agrikultór sira sei depende ba pestisida. I sira tinan barak tiha ona servisu pestisida. Ita mós tenke fó solusaun ba pestisida iha rai-laran. I buat ida mós, tanba ha'u hatene ida-ne'e, projetu lei ida-ne'e ha'u-nia apoiu maka'as husi FAO mós. Ita presiza kuidadu. Atu depois iha lei ida-ne'e, ita konsiente katak iha marka pestisida iha Timor. Ne'ebé nia mak bele preenxe rekizitu. Depois ita kria ona monopóliu iha Timor. Entidade ne'ebé partisipa iha audiénsia sira kona-ba proposta lei referida maka hanesan Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, husi Fakuldade Agrikultura, AIFAESA, CCI-TL, Ministériu Komérsiu no Indústria, no Ministériu Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus i Ministériu do Turizmu i Ambiente. Bainhira lei ne'e aprova mak Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta sei prepara dekretu-lei hodi implementa lei ne'e. Ekipa kobertura, GMN.